parang punami ima na makalason nataba bilang-bilang jalanungnya majalo paso-paso pada sa rapeon yan at kon nami do parumain nami siyan bagas dolor tuwat tamar hitin aposonay alani asa kumulehami wet kami tuwa ni ulaonol mariti paso-paso tuwat ta baju amang godang mula gami mula horas. Naik tersunat tama ulo kacaraon abu tuwa ni ulaonon atong asa tama hai macaro kapasu-pasu sa tuhatta do tangyang tatu tuhatang giat sorang sawari ribuan ulaonon di bagasan dami na sa tuhatta baju amang alulujo tuamat talibata ama anak dohoton di Purbadia asa sa hapi ulaonon sorang sawari ribuan. Lihat pak nami alulu damang mamuse kisituan atau peraja naliat nalulu. Mau lihat emak pada nami las alulu damang mamuse tu parasaran namar hakok pajiliran di namarantor hatu gua di namar ludu buar sepati di tanah. Mau lihat pada nami kadek konak kaling siat mula-mula gaji siat mula horas kadek konak kain kutang mula-mula laos dapot toma asa masuk ke hami tawat tade bata do situan atau ropai mang kodang sobari bata. Asa ako sa sikalangang maritano sila buat juk pamajalahan dabok maniluluan. Katutu. Aslinya gabi lihat ng perhorasan. Asa gabi siya dahil na kurasya nakola, gibi perlulay na itoron ng tabona. Asa mahaliat tabi lihat gabi lihat horas, bahan kodang na arang-arang dahil.
songono carana teh. Tapangidon nagkodang ta, hamu mainang maniuk opung salenta. Baru mula kamu dapat, baru mangusai pengantin disiuk ma babana dohot oma ate sekaligus songoni kita sudah. Oke. naik do pinagajak alit na mawak kay mahita ditikyat eh. Jadi dia mau kang boronami kada boronami bila kay pina partikyat tuha muna. Dihita mo para do puta hita sada hasubutor mo para do puta. Ilokon na dua-dua nyari ina tarugi marusugi pora-pora. Rap kita macala uli
Tapat aja do tolong niroga tumpengan tita. Ate, silakan buka dompet masing-masing 20 Baik nama godang marame. Tujuh lima, tujuh lima. Horas na magjalo, lamgad na pasapasa yak ka na mga liarate. Yung pasatami ito ang barunami, yung nabarunami. Jadi neng Roma kami tu udah naik do na poso nami asa sumban nami do para saya baik mah par musik na suwan tu sih Berbau langsung.
Bahasa amat tadi bata tujuan ni arom berbunga-bunga mata tu akal yang ditangam muna. Kita bayi dia mau kabis doa kelas roha. Donon nai mah tadi pas-pas donon nami tu hamuna selalu kepada lengon nami. Asa tak matong jadi walang galik gang jalagarege. Pirit dan donon dia hamuna selalu nak akka ibu to nami lain nami akka pemuru nami nak boru nami. Di pas-pas tu hatta ma di peparamuna tubuh arat tertai cara no balang. Saat rod kena perni boruna. Namura parmas dara seu tepeng. So ni maluh nami kang boru kana basa buah. Dus baru hatate hasa-hata nai mah. Nanti lagi. Dus mata roh hatate. Amang permusik nami tinahum wal tio minatu panuhatan bae masih tio las apak kepada pengusaha. Alanu ngasih kop hami boleh hasuton mabuat tuari ulau nami. Saunari hujau hai mahamuna rajai hula-hula nami. Hula-hula ni abangan imam margasi tanggang. Dohot tulang margasi hotak si calo titi maraku. Dohot hula-hula bona tulang. Bona yari dohot parbona. Dohot hula-hula na koso. Maradu sude matake hula-hula rapa roma hamu rapa masuk mahamu. Soni ma jojo sian hami bona suut margasi tolang. Tuhamuna hula-hula nami raja ni abangan margasi tanggang tulang nami ima tulang ni anak kona margasi hotang di calon titi maraku. Dohot bona tulang bona niari dohot parbona dohot hula-hula saluhuna. Soni ma jojo nami tuhamuna saluhuna na margor hula-hula. Bongan. Parboru stanggang. Suang songoni hula-hula nami manik. Bona tulang nami, tumorang bona nari nami. Sinaga, suang-suangin ang dongas sagutan nami. Terlubo bima dihamu hula-hula nami na maramarangi sioping, silaban. Asa mangaradi hitang karaja nami. Sesuai dong gora-gora ni amang boruta. Di pasar pertikero tu ita aparade ruata. Terlubo bima di dokat tubuh nami na urakot tami di hutaon. Popara ni raja Stepang. Suang-suangoni popara ni putra raja Nebaton boru bere na di hutaon. Asa mangarari kita, sama ni mah gora-gora di pasahat ni amang boruta tu kita. Hula-hula manang tulang. Asa rekap ripahi taro. Boru bere sudema hita na maramarangi peparan no puta. Na siap perbuluan asa rak mahita. Marga si Otang, peparan no punta si Otang si Godang Ulu, dohot peparan no punta si Raja Luan, doang sepedan si Toga Marbun. Rodi sudina sa buru nami bere dohot bere sa perdalam mahita songoni ma gora-gora di hita na maramarangi na marungat tubuh peparan na puntai Roma hita.
macakon na partudion nami so on mulai matutu pirpok ki baul pacalongan pirto dinami sai luju akadalan yak kapangomuan so ni madohon na mulai tu amu hula-hula nami raja bolon dihamu parjulo dohon nami hula-hula na bangan raja sitangang rap doh uduran na doh tulang manik dinang rohami tutongan di bagas nomor 10 saut tidak di panggiluan nami ikut rodo kami perjolo ada sota buaya kaulat non rodo kami raja isongan ini panggiluan nami di bagasan hati kau tuhamuna hula-hula nami mereka setanggang doh tulang nami manek doh sude doh tulang si hotang secara timarakop maradus bima doh satu bona tulang doh tu bona nyari so ini panggiluan nami pardongan moliate tuhamuna salut na hula-hula nami moliate ma gawe mamang boru alay adorang soroham kami pe kutakas do kami marsirenggetan tari kok di buah munai jadi songoni mak dihita hasuhuton sesuai dohot katanya amang boru tanak kaning neng roy nanda sida iman dina lomano bahita hita hula na wah dihita kena marah-marah kita pun suhut tajalo las marwat tadi sih tanggang dohot tulang manik dohot wakauduran na dohot tulak si jalate maraku si hotang dohot sudima hula-hula nami dohot hula-hula na poso alani ba padi ka kauma par jog munak katulang akan tulang saroham manik dio amang par musik nami naik rohami manik dio akka hula-hula nami on bay na manggodang sobay Sumber.
hula-hula nami o katulang nami. Mola pati soni na buhay pupasahat nami, holat tangan nami, sinasopakan rupok kamuna. Dang na makulit kami itong inabi na buhay, tuk tarapat pahami. Martangi ang mato kamak katulang akan tulang, tuak katik na mangi. Boyo lehe siya ni biran nami tuha muna sa lupna. Atong hata ni si tua-tua madoron nami, tuha muna sa lupna hula-hula nami. Asa huta siya palo matong luat ni hula-hula raja na yabaton. Horas makaratay na majalo, ibas mahamil lagu na magkistawang na pasahaton. Matutu. So ni mapangiluan na paduhon nami katulang. Gawe majalah horas kerajaan emang baru. Kuberek kami do. Di haroromuna imadina rohamu imadina lau marsobba tuhami. Raja di hula-hula muna marga citanggang. Dohot tu raja di hula-hula nami saluhuna song-songoni. Diha pergudul nami ima marga sihotang. Kuberek kami emang baru. Hatamuna duelek. Rohamu marsob basa puluh jari-jari basa puluh sadahu sima jujung. Alah huberek kami rohang boru di las rohamu nai kami macalas rohan nami. Dabok doson hata nama itu nama dokon. Di haroromuna tu kami raja nemang boru. Dihuturin hutur nakadaka kadek dek ebeng-ebeng. Rohau marsob bahula-hula huhut mardongak kebeng. Alah nemang boru kami pe. Sikak di nebenamu na tu kami. Martang yang matok kami tomata na martua de bata tutikin na dengro. Gawe matong na ulam muna. Sino rakapahapan muna. Asa boy ubal ka sanon. Boy nalaw pasakaton muna. Tuhami saluna. Raja ni hula-hula muna. Raja nemang boru. Began. Songon hata nama itu nama dokon sikat ina pinatu pamuna tuhami. Asa bago matong namar halto dulu manamar rubian. Kahoras namin nama jalo. Tu oras na mahamu raja ni mang boru nami namang ngamalian. Siluk boti mahami mang boru. Gabi kelak gabi. Jadi sonari mang boru. Dinong rohamu imani nama noba bahami raja ni hula-hula muna. Marga si tanggang dohok rombongan saluhna dohok raja ni hula-hula nami. Kami pe mang boru. Marbalos dok kanauli, marbalos dok kanadinggan. Ope asa roma hami dinalo marmeme. Dok pak ina marmeme anak dok pak marmeme boru. Asa di soma kamu boru nami dohot parumen nami asa rohami di nalo pasaton meme. Boru dot hela. Roy aparak konau dah udah tani bergestanggang di hutan. Didongani na boru nami amang boru nami di nabe. Nunggabe terang. Pajolo hamu ma. Pajolo. Amang boru dot hela do boru. Jadi amang boru. Gabi. Molo pitung disok kami pasato meme nami doho sabi-sabi nami doha muna. Las maruhani bada las tori dia kemang boru. Gabi tulang gabi. Jadi songani mamang namalo nami. Dineng pasato meme nami mahami tu. Boru nami doho hela nami. Bain godang sapur mar meme.
Goroh tukir. Sesuai doho pajo muna naki nang hami tulang margasi otang tong mara ditikyon hami ro mamaholi anak na upupusami. Jadi songoni ma dihita tulang margasi otang do odoran na lumubi ma di pajon na hubay na parjolo paparan na punta si otang si Godangulu do paparan na punta si Raja Uluan dongan sapadan si Toga Marbun do di sudina sa boru bere do ibeber sa pardala kita. Suang songoni do dia kahorok kule ulan nami. Tu som mahita asa tabay kata tu anak nata pupuso. Akamang baru nama tua do nama dok dak kadupang ama rere ama tulang anak ibebere. Las rohanami naking di nasa pangalana boru do markas tangan di hamuna na mameme boru nami do anak pupusani. Hami petok kule ulan muna markasi hotang. Tong do hutoron namin na sida ang giya to katikina mangi huton saya ditabay Tuhan akalas ni roha di hamuna sa luna tu sa meta pajola mo ma asaboy tol munang bisa puda sa tapit takot dang ta jadi na parjolo iya sudah mahula nami di hamuna lain nami do iboto nami nama tua do nama dok dang piga sirukas tumapor di bonana dang piga halak maranganangan di ngoluon di pasau Tuhan lo moni rohana moloho opu talenta doli do to ito ngatu sirsirbe gino paramu sohot di bagasat tanyangmu do las ni roha anggia ma rumah tangga nama dua mahamu rumah tangga si panuhula poda mahamu lumubi ma dia ka anak na pupusa nyoda saro di pau puta amang para musim nami Gabe amang gabe. Meme nami tu anak na pupusami do boru nami di son bahan musiknya kasihnya seperti sungai. Oke. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau pengikut Yesus, aku mau pengikut Yesus, aku mau pengikut Yesus selamanya. Aku mau pengikut Yesus, aku mau pengikut Yesus, aku mau pengikut Yesus selamanya. Gila. Kasihnya seperti sungai, kasih
hatiku, mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Hidup. Hi. Nanggora Hobarsati. Sai taian ma Jesus di Golgota, hangoluan marang hatanai. Taulah malomo di rohana, tapadau jat di rohai. Molo Jesus domiati rohata, Limoluta talas di rohaba. Hadameon oludi pardagingon, di tuhata radenyo isude. Para siroha do Tuhani debata sigongko paluhutani. Somasa ditahe holong di Tuhani, isude natino parai. Na porsea di hata di tuhata, di sarihon tuhata do toto. Marlas roha mardongan olo-polo, pasang apon guardi Tuhani. Para siroha do Tuhani debata sigonggo paluhutani. Somasa ditahe holong di Tuhani, isude natino parai. Iya. Hidup ini adalah kesempatan, hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan, hidup ini untuk melayani Tuhan. Ulat tadi bagas tikion, alani dia mau parmusik nami. Takkan uli sahat na denggan. Atan nama tua nama dokon, asa tinahuin na wal tio bina itu panuhatan. Badal nama tio tio ilas panuhatan.